Icchāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhitanḍavagge āgataṃ paṭhamasaṃvātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarāsamadhuraṃ antarāsaviriṃsaṃ addhānamaggapaṭipanno hoti. Sambahulāpi kho gahapatī ca gahapatāniyo ca antarāsamadhuraṃ antarāsaviriṃsaṃ addhānamaggapaṭipannā honti. Atha kho bhagavā maggā ākamma aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Aṭṭhaṃsu kho gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvattā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti, pāṇātipātā adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādā, surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī, dussīlo pāpadhammo, misessamalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Akkosakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetta hoti. Pāṇātipātīnī adinnādāyinī kāmesu micchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā misessamalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Akkosikkaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti, pāṇātipātā adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo misessamalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Akkosakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākhussa hoti, pāṇātipātā pativiratā adinnādānā pativiratā kāmesu micchācārā pativiratā musāvādā pativiratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Anakkosikkaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭhaṇassa gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvassati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamātcarena cetasā agāraṃ ijjhāvassati. Pana kho sakka paribbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryāgocca hoti. Pāṇātipāṭinī adinnādāyinī kāmesu micchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā nissaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvassati. Akosīkā paribbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvassati. Kaṭhaṇassa gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamātcarena cetasā agāraṃ ijjhāvassati. Pana kho sakka paṭibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā pissa hoti. Pāṇātipātā paṭiviratā adinnādānā paṭiviratā kāmesu micchācārā paṭiviratā musāvādā paṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭiviratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamātcarena cetasā agāraṃ ijjhāvassati. Pana kho sakka paribbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Ime kho gahapatayo cattāro saṃvassāti. Ubho ca honti dussīlā katariyā paribbājakā. Te honti jānipatayo svāsaṃvāsamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo katariyo paribbājako bhāryā sīlavatī hoti vadaññū vītamāsarā. Sāpi devī saṃvassati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamāsaro. Bhāryā hoti dussīlā katariyā paribbājikā. Sāpi svāsaṃvassati devena patinā saha. Ubho sattā vadaññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti jānipatayo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Aṭṭhāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domanā honti pubbenam samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ caritvāna samasīlabbatā ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kāmakāminoti. Tatiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.